Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de yumurtalarımızı çevirme işlemini yaptık. Burada suyunu doldurdum. Kapağını kapattım ki nemonun düşmesin. Burada tek tek yumurtaları çevirdim. Hatta telefonun ışığı da gözüküyor. Burada yumurtaların içine baktım doluluk oranına. Doluluk oranı gayet güzel. Onda 9 doluluk oranı var. Yani %90 doluluk oranı var. Burada da bir tane bıldırcın yumurtası vardı. Ona baktım. Kırıktı ama içinde oluşmuş yani. Kırılmış ama zarı patlamamış. Kontrol ettim. Çok güzeldi hepsi. İlk 10 güne geldiğinde bir daha kontrol edeceğim. 10 günlükken olmayanları öyle çıkaracağım. Belki bir şans daha vereyim diye. Şimdi de geri koydum.